may kablawang kayo aputin imbag nga bigat tayo. Kat ti lingabado kalilipas ay madamati apit ti katattabaw. Daytoy pagay kat kaduan na kat naka-harvest ta. Kaya so wag mo manupay lang dagiti saan. Kat dagiti naka-harvest dati mulmula da nga mais. Mais, lasuna, mani, adapay mani. Mani, bawang, madamot nga gisagsagana kadagiti mula da itatanga kanito. Dagiti daduma, agiti ag second crop, adan sa ag second crop itatta. Gisagsagana damot dagiti kataltalunan da tapo makamakam da dito kadamag payla ti daga. Nasapat ti El Niño tatta kirang ti danom. Okay po. Ma'am, ti Badog Ilocos Norte kat may isang ti programa ni Ako Mayor kat mangtulong ka rin iti manalon iti Badog. So, kumusta iti maipapaay katakwal da nga rito kat pagsiatan da ma'am ken iti kalabas ma'am kat ada iti paay ti capex ni Sir Matt. So, kumusta iti monitor tayo ka rin ito ma'am? Kaadwa mo siguro dagiti na itad nga kasla inputs kin machineries ket maususarda ket ang runa kada ito yung paspasangan nga panagmumula tatanga kanito malpas ti pagay panagpapagay ket adamot sa magmamano nga dagiti pautang nga umay maki-coordinate iti land bank nga sisasagana nga mangipay iti pagkasapulan da nga pagpuunan dagiti mannalon. Ket da sumagmamanutan nga nag-apply kadakwada iti land bank. Kin sumagmamanupay daduma nag-apply da pa iti NSCC. Nayat mga tumultulong iti mannalon ti lingabado. Dagiti daduma iti kapo ti dabduma pa nga kung kondakan iti dagiti kadwa iti Municipal Agriculture Office anda dagiti pa-training naangay iti Gabot Norte nga may sa daytoy nga naggraduar kada napintasan pa nga aktibidades ti Municipal Agriculture Office at ket matunan ni Juan Renante kayme nga nagpadaraduar iti 30 nga mannalon kin nagtartaraken iti manok iti tada naggraduar nga 30 nga farmers with the cooperation of ATI Agricultural Training Institute na iso dati nakikoordinate iti Municipal Agriculture Office. Yes, ma'am. Ket nagraduar nga ako na 30 nga mannalon di ili nga ay barangay Gabot Norte. Kin adapay ti maysa nga training nga naangay itay di napalabas nga lawas iti may panggep daytoy AMIA. Adapting, mitigating climate change. Ito'y naangay iti barangay Madupayas nga nagraduar mat nga 32 nga families nga naikan iti dagitoy ayuda nga nagapo iti regional office nga mangbalbalyo kadagiti mang counteract kadagitoy climate change. Ket dakkel nga tulong kadakwad daytoy sa na-organize dan balin nga amiables grupo ti amiables nga katulungan iti Municipal Agriculture Office nga sayangkat kadaytoy makatulong ti panagbalbalyo iti klima. Okay po. Ma'am, iti Badog Ilocos Norte, nakas na ko ng datay nga problema dagiti mannalon iti pagalaan da iti danom. So, dito proyekto ti gobyerno tayo iti probinsya ng Ilocos Norte dito panang ngaramid da iti nakadakdakkel to nga dam nga dito kat agapo iti Abra. Dakkel to nga makatulong kada kayo dito tapno likas ta tuloy-tuloy ti panagtalon dagiti farmers iti Badog mo. Wan. Dito tinumber 1 pa nga dakkel nga tulong no may tultuloy iti dayta nga proyekto. Agpayso nga dati irrigated areas tayo ditoy Badog ngem no awan ti tudon awamot ti danom iso nga adda dagiti na araramid nga kasladam small water impounding no daytoy dam ngem no awan ti tudon awamot ti danom jay karayan nga paggapuan na iso nga kapilitan nga ag problema damot lang iti danom dagiti
pada nga Manalon. Yes, ma'am. Ma'am, kumusta itin tayo pa nagmonitor ka rin iti barbarangay? Kang ron ano iti tartarakot iti baboy. Awan di kas lang makikita yung nga problema kang ron na ket ada ito'y takal nga problema tatay iti pagyan iti Pilipinas dati African swine fever. Kasi na po Diyos awan pa iti na takwatan wano na damag ditoy nga kasta nga sakit. Dahito ingat da siguro iti panag ngi pakastoy da iti aga po iti bagatan. So nga masalak ni banmet dagiti agtartaraken iti baboy. Ngem ti problema tatta dagiti agtartaraken ti baboy ti kinakirang ti agparparti. Siguro ti kinakirang ti aggatang iti karne ti baboy so marigatan da nga aglako. So dagiti tatta ti problema ti dagiti agtartaraken ti baboy iti ilita yung abado. Yes, ma'am. Ma'am, kumusta dagiti naipaay kariti farmers, kariti kat nagapo iti pundo, ti excise tax, ti tabako 7171. Anya dagiti nakaipayan na idikuang karita gundaway kat yung monitor yung tailani. When mauobligar kami pa, when tumultulong kami kadagiti NTA nga ag monitor, kadagiti agmulmula ti tabako. Nga imado ti agmula ita tabako gaputi adda ti talmapaspasangasangan nga tulong iti local government unit baba NTRA 7171 kat babaeng ken ni Apo Mayor adda ti na ken ti Sangguniang Bayan adda ti na lugar nga pundo nga para kadagiti agmulmula ti tabako. Yes po. Ma'am, lastly, ada ti panakisasarita mi kini Ma'am Norma Lagmay, di Provincial Agriculturist nga na-cite na ti may isang agmulmula iti bawang ket iti Badok Ilocos Norte. So, kumusta man dagiti garlic farmers tayo iti Karitagon daway? Ikalkalikagon damot nga ureno retay nga mula wano i-maintain dagiti na ititod nga ayuda ito'y rollover nga nagapo iti region nga imula ta in spite ka dagitoy problema ti panagmula ti bawang ta bumabasit mo ten instead nga dumadakulan bumabasit mo ti iso nga ikalkalikagon mo nga asistiran ida babaen iti adamot paylang ayuda inputs nga agapo kadagiti iti provincial office ken regional office tapno ti kasta maitultuloy daytoy panagmula iti bawang iti Lingabado. Yes, ma'am. Ma'am, iti Badok ket ado dagiti agragragsak nga Manalon gapuanan na ti maysa nga prioridad ni Apo Mayor Kahigal ket iti panang tulong panangited iti assistance kadagiti farmers kadagiti mangalab. So iti biyangyo ma'am, kumusta iti makita tayo met nga kalkalikaguman la dagiti Manalon kan mangalab iti Badok ma'am? Talaga nga iso ti priority ni Mayor daytoy kasapulan ket panagtulong iti dagiti Apo nga Manalon kay mangalap ket itoy siguro umay manen nga pinagtatalon ken panag kasapulan dagiti mangalap iso ti adda nga kalilipas ti elami ket iso ti da kami ti nga manidagdagadag kadagiti kasapulan iti Manalon ken mangalap ket sisasagana latangbot nga mangipaay kadagiti plano wenno kasapulan dagiti mangalap nga idagadag iti agriculture office. Yes, ma'am. Nababati presyo ti Eric tatta. So, anya itikas lang advices tayo kadagiti Manalon. Kang ranano iti nakagapason ken handa mo no ay pagikabilan da iti dagiti apit da. Actually, adamat ket ditoy kalikagom ti NFA nga mangtulong kada pala. So, any message kadagiti kakabsat tayo nga taga Badok tapno di kasta ket haan nga masayang or anyaman ti pakaipanan dagiti apit da ma'am. Wen ada ti programa ti NFA nga gatang damot iti 19 pesos per kilo. Nulaki masurot dagi requirements nga dagdagadagday so nga kalkalik agumami mga tikariti apo nga or Farmers Association ta mostly kanya dakat nakarestro da amin ti second qualified da nga mapan aglako jay NFA ket tilang kwame adya anus da nga mangited wenno mangisubmit kariti requirements
ti takaaduk ka sa pulan damot nga i-submit ano may kanda ti passbook. Oo. Ken ti local government sida daan damot nga mangipaay no in kaso nga adda ti mapan aglako di jay ti detay pagluganan da bagon ta isu ti aramaten da nga mapan ngem may jaka mo may sa pela tinakakwa ti requirement nga tagitay panaglako di jay ngem dinagdagadag mi matultulungan mi idan on sino ti umay ti opisina nga agpatulong na nagay requirements ano ti kasta ma-qualified da nga aglako ti irik da diget ano di aglalako ditoy traders ditoy badok nga tinaglalaka 12 14 pesos tano makuada mo ti presyo nga kalkali kagumanda nga 19 Ada pesos ka dila per- kadagiti agtortorong kadagiti barangay ma'am nga agatan kadagiti apit da. ti damag ko kaisudat mo ti umay aglako okay. dito ili dagiti mula ang dati Yung nga kapilitan na ta. Wan, dagiti pagkasapulan da nga kwa, paggatang dati kasapulan dagiti anak da kasapulan, kas ay dayayan ti kuada namnamaan dalat ta nga isungo paggapuan ti maasapol dagiti anak da kapilitan nga isu ti paglakwan da. Ngam no dagiti dadakkel ko mga ado dagiti dadakkel ti eryada talaga kasapulan nga i parwaran da requirements nga kasapulan ti NF ita ano ma qualified da di.